tere tulemast Eksju Akadeemia seminarile. Mina olen Külliki Tahvel-Viia, Eksju valdkonna juht Tallinna Ülikoolis ja moderaatori rollis sellel seminaril. Eksju Akadeemia seminaride sarja korraldab Tallinna Ülikool koostöös Tallinna strateegiakeskusega ja teeme seda juba 6. aastat järjest. Nende seminaride sarja eesmärk on tutvustada kõike põnevat, mida me ülikoolis teeme ja seda just sellest vaatenurgast, mida me teeme koostöös erasektori, avaliku sektori ja kolmanda sektori. Tänase seminari teemaks on õppimine. Küsime, kas me üldse saame aru, millal me õppime. Küsime ka seda, mis moodi saaksid organisatsioonid paremini oma töötajate õppimist toetada. Lugesin hiljuti McKinsey ajakirjast, et ühest ülemaailmsest ettevõtete uuringust selgus, et 9 juhti 10 leiab, et nende töötajatel on oskuste puudujäägid. Kui mitte täna, siis vähemalt 5 aasta pärast. Samuti on erinevad tuleviku tööuuringud rääkinud sellest, et vähemalt pooled meie tänastest oskustest saavad tulevikus olema ebavajalikud. Eelmisel nädalal toimus Kutsekoja hariduskonverents ja seal ütles Raul Eamets, Tartu Ülikooli professor, et on vähemalt üks oskus, mida me peame õppima paremini omandama. Ja see on oskus õppida. Ja see ei puuduta mitte ainult indiviide, vaid tegelikult organisatsioone tervikuna. Tänasel seminaril arutamegi, et kuidas võiks seda oskust paremini omandada ja kuidas oleks võimalik organisatsioonidel oma töötajaid selles protsessis paremini toetada. Olen kutsunud siia stuudiosse 2 inimest seda teemat arutama ja ma palukski teil kummalgi öelda paar tutvustavat lauset enda kohta. Et tere tulemast, Grete! Tere! Jah, nagu öeldud, mina olen Grete Arro ja ma olen siin samas Tallinna Ülikoolis tööl. Töötan Haridusteaduste instituudis ja minu valdkond on hariduspsühholoogia. Töötan teadurina ja kui mõelda selle peale, et mis on praegu minu selline suurim uurimishuvi, siis tegelikult mind juba viimased aastat huvitab üle kõige see, et kuidas meie aju sellised just keerulisi kompleksid nähtusi omaks võtab, kuidas ta neid õpib. Et see on nagu ammendamatult põnev uurimisvaldkond. Ja meil on Kadri. Tere tulemast, Kadri. Tere, mina olen Kadri Tuisk ja mina olen sellise ettevõtte nagu Glenbeat asutaja ja tegevjuht. Ja meie tegeleme ennast juhtivate õpilaste heaolu tarkvara loomisega. Ja lisaks sellele olen me igapäevaselt startup juht, mis tähendab seda, et me peame väga kiiresti kohanema muutuval maailmale ja see õppimine koguses protsessis on väga-väga oluline, et see on ka põhjus, miks me täna siin oleme, et vaataks seda kahe nurga alt, et väga põnev valdkond. No, väga vahva. Et meil on tänases tunniajalises seminaris väga mitmeid teemasid, aga lähemegi kohe esimese juurde ja küsime, et miks me üldse siis räägime õppima õppimisest. Lugesin taustaks ühte Harvard Business Review artiklit, mis rääkis sellest, et suur osa ettevõtete kulutustest oma töötajate koolitamisele on tegelikult raisatud investeering. Ja sealt selgus, et tervelt 25% töötajatest leiab, et sellest käidud koolitusest ei ole tegelikult mitte mingisugust kasu. Ja 12% leiab, et teadmisi tööülesannete saadud teadmisi rakendab vaid 12% töötajatest. Ja tervelt 70% leiab, et tegelikult on neil ikkagi puudu erinevatest oskustest, mida nad oma tööülesannete täitmisel peaksid tegelema. Ja kuna ettevõtted kulutavad aastas üle ligi miljard eurot kokku koolitustele, siis meil on põhiliselt probleem, et ettevõtted kulutavad raha ja töötajatele endiselt ei ole oskusi. Et millest siis see asi ikkagi on? Et kas siis meie ei oska õppida, kas me ei saa aru, millal tegelikult õppimine toimub või meid ei osata koolitada? Et Grete, kuidas selle asjaga on? Ja see on hästi mõtlemapanev tulemus, mida see uuring siis välja tõi ja mina loomulikult ei ole otseselt selline ettevõtluse koolituse spetsialist kaugeltki mitte, et ma võin anda sellise kõrvalpilgu sellest vaatest, et kuidas need teemad võiks tunduda või mis hüpoteesid mul võiksid olla sellisest hariduspsühholoogia vaatenurgast. Ja tõesti ma arvan, et koolitustegevuse juures võib olla sama asi probleemiks, mis on laiemalt õppimise juures, et õppimisealased teadmised muutuvad nii ruttu ja see, kuidas me
oleme harjunud õppima võib-olla oma varasemates kooliastmetes, kandub üle vaikimisi ka ettevõtluskonteksti nii nende poole pealt, kes koolitavad, kui ka nende poole pealt, kes koolituvad. Ja me võib-olla kõik arvame, et see koolitumine võiks toimuda sujuvalt, kergelt, kiirelt. Ja kui me nüüd, see on nüüd see koht, kus Kadri ja Külliki, ma küsiks teie käest või küsimuse, et kui te nüüd vaatate, paneme slaidi, et kus on üks väike selline mõistatus. Kui te seda vaatate ja peaksite nagu vastama, siin on kirjeldatud eks kaks erinevat õpetajat. Ja korraks väike mõttepaus. Võib-olla vaataja mõtleb ka. Teie saate vaikselt mõelda. Ma ütlen tausta ka, et see on selline põhimõtteliselt üks selline väljavõte ühest teadusuuringust, mis ma siit kohandasin selliseks näiteks, kus siis kaks õppijate gruppi õppis erineva metoodikaga justkui. Neil on ka ilusad nimed. ja minu küsimus teile on, et kumma õpetaja strateegia on tõhusam ja miks selleks, et õppijatel tekiks päriselt selline sügav arusaam sellest keerukast nähtusest? Mis te arvate? Ma loen seda ja üks asi on õppimise seisukohast ja teine on nagu asja kiirest erategemise seisukohast. Mulle tundub, et need võib siin nagu julgesti eristada. Ja kui ma vaatan nagu, mitte nagu õpilase seisukohast, et kellega näiteks ettevõtte seisukohast, kui mul enda ettevõttes on mingisugune probleem, mis vajab nagu lahendamist. Ja näiteks startup maailmas ma tean, et need asju on nagu korduvalt lahendatud, aga see ei ole mingi kreatiivne probleem, see on mingi rutiinne tegevus, siis võib-olla ei pea kreatiivselt, aga kui sa tahad, nagu, et inimene selle käigus ise areneks ja seda suudaks ka edasi arendada järgmisele tasemele, siis võib-olla ma laseks ta ise pusida, et ma ei teeks seda nii-öelda näiteks lahenduskäiku. Jaa, väga, väga mõnus mõttekäik. Mida Külliki sina arvad? Mis mõtted sul tekivad? No, mina arvan seda, et mida mina olen kogenud, et kui keegi mulle räägib mingisugustest uutest asjadest, et kui ma just vaatan seda õpetaja Y-stsenaariumit, et siis mul on olnud selliseid tunded, kus mul tegelikult ei ole kohta, kuhu see teadmine kinnituks. Mm-hmm. Et ehk siis ma tunnen seda, et ta võib mulle küll seda teadmist jagada, aga sageli minu vastuvõtu võime sellele ei pruugi olla üldse samaväärne. Et ehk siis ilmselt, kui ma antakse mulle probleem, siis ma kasutan juba mingid olemasolevaid teadmisi ja üritan neid kombineerida uuel moel, et sellele mingisugust lahendust leida, et tõenäoliselt mina võiksin õppida sellest õpetaja X stsenaariumist selles mõttes rohkem. Ja kui ma nüüd paneks järgmise slaidi, et ma mõtlesin, et kuidas seda nagu kokku võtta, et ja ma usun, et see õpetaja X strateegia jäi teile võib-olla ka nagu silma ette, et te mõlemad tõite välja midagi hästi olulist ja just nimelt Kadri tõi välja selle pragmaatilise eristuse, kui ma tahan, et ta areneks, siis ma teen ühel viisil, kui see ei ole nüüd see olukord, et kui meil on vaja lihtsalt ära lahendada midagi, meil ei ole vaja inimestes muutust, siis loomulikult on mõistlik lihtsalt, ma ei tea, võtta see ekspert teadmine ja rakendada seda. Ja Külliki tõi välja selle hästi mõnuse olulise asja, et eelnev see Harvard Business Review viide siis ju näitas, et teadmised ei jää külge. Ja teadmised ei saagi tegelikult ju külge jääda, kui neil ei ole kuhu külge jääda. Et nii nagu sa välja tõid, eks ju, et üks õppimise selline või meelde, et mis alusprintsiip on see, et uus teadmine peab kuidagi eelteadmistega kokku nii-öelda kodeeruma, need tuleks kuidagi koos, nendest koos mõtelda, ehk siis need eelnevad teadmised ja uued teadmised peaksid olema koos sinu aktiivse mõtlemise nii-öelda fookuses. Ja see on see, mida siis sellise võib-olla klassikalise loengulise koolitusega tegelikult kunagi väga ei saa juhtuda, et meil ei ole aega, et mõtelda selle ajal, kui keegi räägib. Et jällegi selline lihtne tõde, et kõik ilmselt huumavad, et niimoodi võiks olla, aga ometi me millegi pärast tahame sellist loengupidamist eelistada. Ja sellel on ka oma põhjus, miks me tahame eelistada olukorda, kus üks ekspert tuleb, räägib oma juttu ära ja lahkub, et temal on ju tunne, et ta andis infot, et meil on nagu mudel õppimisest peas, mis ütleb, et infot saab anda ja see on omet ja samal ajal me teame, kui paljud inimesed kui palju öeldakse ka haridusmaailmas, et see ei ole tõsi ja mõtti me teeme seda nagu korduvalt ja korduvalt ja kui need see sama slaid korra uuesti ette panna, et ma nagu mõtlesin, et ettevõtlusvaldkonnale, kuidas teha nagu sellist lühinimekirja, et mida jälgida, kui
kui toimub koolitus või on planeeritud koolitus, et kui meenutada seda kahte õpetajat ja nende õppijaid, siis selle X-i õppijad tegelikult on selgelt aktiivsemad. Aga aktiivsus võib olla ka tühi. Et me teame ka õpitegevusi, kus õppijad justkui näiliselt rapsivad, aga nende pea ei rapsi. Või siis, et nad rapsivad mingisuguseid seostamata faktiteadmisi kiiresti meenutada. Et jah, et kui lapsed teevad meid kahuuti või tehakse viktoriini, et siis inimene on aktiivne, aga see ei ole selline aktiivsus, mida vaja on. Et mis siis uuesti, mida te mõlemad välja tõite, et see pusimine selle õpetaja X või koolita X käel, võimaldab seda, et see õppija hakkab ehitama ise seda teadmist. Et ta tegelikult ajab ennast aktiivseks, saab eelteadmised aktiivseks ja ta üritab neid ise kombineerida. Et see on nagu võibolla see võtme koht jällegi. See ei ole uus teadmine, kõik justkui teavad seda. Aga me oleme minu arust täna seal, et väga raske on üles leida või välja mõelda iga õppikonteksti puhul need ülesandeid või need küsimusi, kus me saame seda konstrueerimist tegelikult teha. Et kus me saame, et ja miks me ei julge seda teha, miks me ei julge visata esmalt probleemi. Eks siis oli ju selgelt näha, et õpetaja X annab esmalt praktika ja pärast läheb teooria. Y-il on enne teooria ja pärast praktika. Ja ma väidan, et see ei ole nii tõhus enamasti. Ehkki võib olla konteksti, kus on, aga enamasti ei ole. Et see, mida see konstrueerimine ilma piisava varasema teooria teadmiselt, mida see võimaldab, on see, et õppija paneb puusse laias kaares. Et ta eksib, ta ei oska, et tal ei tule välja, et ta saab ja siis juhtub midagi ääretult kasulikku. Ta on oma peas need varasemad teadmised aktiveerinud ja ta saab aru, et kusagil on lünk. Ta ei tea kõike, et tal tekib selline väga mõnus arusaam ideaalis siis oma teadmise piiratusest, et kui ta julgeb sellele otsa vaadata või see keskkond seda soodustab, et siis tegelikult temast tekib küsimus, et tema hakkab tahtma midagi selle eksperdi käest, et ekspert seni püüab hoida ennast tagasi ja see on iga õpetaja kõige suurem väljakutse, hoia ennast tagasi, ära kukku kohe kaagutama oma juttu. Et ära näita seda teadmist kohe ja võibolla loo olukord, kus tema seda hakkab tahtma, sest siis sel hetkel on temal võibolla see varasem teadmiste süsteem aktiivne, kuhu seda siis nagu asjakohaselt siduda seda uut teadmist, kus on nüüd see rakendus, kus on need probleemid, et see nii-öelda meeldejätmise tõhusus saab olema ka tänu sellele palju parem. Ja kui korraks veel seda nimekirja vaadata, mida siis võiks endale kõrva taha panna koolitustegevuse hindamisel, et siis siin on ka üks aspekt ka sellele, et kes räägib. Et see, mida mina praegu teen, on ääretult ebatõhus. Ma soovitan seda kellelegi. Et mina räägin ja teised kuulevad. Ja mõnuses õppimises alati on ikkagi see, et me ei saa seda nii-öelda uue teadmise konstrueerimist kuidagi nagu, me ei saa teada, kas see juhtub, kui need õppijad ei ole dialoogis kogu aeg aru, nagu sisulises. Jällegi mitte pinnapealses sellises faktide meenutamise dialoogis või sellises nagu, mitte nagu või oskagi selgitada, me ei tohiks meenutada või sellised lihtsalt ainult ühesõnaga, et vestus ei tohiks olla lihtlauseline või selliste lühivastuseid sisaldab, et dialoog võiks olla sügav, arutlev, võrdlev, analüüsiv, järeldav, et selline nii-öelda õpitava üle jauramine koos võiks olla nagu ülivajalik osa, et kui seda ei toimu, et kui toimub selline sujuv slaidi näitamine, siis võiks jälle olla kahtus, et aga see ei saa minu töötajatele kuidagi kasuks tulla. Et mul on tunne, et seal tehakse selle raha eest tööd, aga ainuke, kes õpib, on koolitaja. Et need, kes koolituvad, need ei õpi. Aga see kõik on tühine, kui sellise protsessi juures näiteks õppijad kardavad või on ärevad või nad pannakse nagu nende jaoks liiga ebamugavasse seisukorda selles mõttes, et nad mingil põhjusel näiteks hakatakse neid omavahel kuidagi võrdlema, neil tekib võistlusmoment, neil tekib mingisugune ärevus, mis siis ei tähenda seda, et nad ei pingutaks. Et siin on hästi oluline seda vahet teha minu jaoks, et kõik need eeldavad seda, et õppija pingutab ja pusib, aga ta ei ole see juures nagu emotsionaalselt pinges. Et need on nagu võibolla need minu jaoks sellised tingimused, millest kui nad kõik korraga esinevad, võiks siis selline kõige mõnusem, magusem õppimine toimuda. Kui see kõik võtta pähkli koorda? Ma võin võibolla kohe tuua ka mingisuguse näite ettevõtlusvaldkonnast, näiteks oma ettevõttes, kuidas selline asi on toimunud. Et kui mul on näiteks kolleeg, kes ongi hästi konkreetne kolleeg, minu kolleeg Maria, ta pidi tegema elus esimest korda asja, mida ta pole mitte kunagi teinud, kuna ta on selles olukorras elus esimest korda. Ja
me leppisime kokku, et ta läheneb sellele siis selliselt, et ta üritab enda jaoks ikkagi seda tahti mõtestada, et kuna mina olen selle asja läbi teinud juba, ma ei lähe tal ette ütlema, et nüüd astu seesam. Ja ta tegi kogu selle nii-öelda taustatöö ise ära ja läbi selle tal tekkis juba enda küsimused. Ja läbi selle ta suutis tegelikult seda protsessi palju paremi lõpuks juhtida. Muidu ma oleks pidanud jääma mikromanageerima seda protsessi nagu lõputult, et ta tegelikult tekitas endale hästi tugeva põhja sellega ja ka enesekindluse ja oli väga-väga tubli. Aga kui ta alguses sinna protsessi läks, siis ta ütles, et ma ei tea mitte midagi sellest, mida on peas vette, aga ma ei karda nagu seda, et vaadata, mis välja tuleb. Et see on väga äge mõtteviis minu mõelest, et sa saadki endale tegelikult selle õppeprotsessi nagu läbi teha, et siis sa saad ise paremasse kohta. See super näide, et sa tegelikult see, mida sa kirjeldasid, läks täpselt. Noh, kõik need asjad, mida ma oma nimekirjas välja tõin, olid olemas ja just, et sina suutsid ennast tagasi hoida ja mõnes mõttes sina saad olla heas mõttes laisem. Et sa ei pea ei selle protsessi ajal teda mikromanageerima ka hiljem, sest on iseseisev. Me tahame tegelikult seda, et inimesed mitte ei lahendaks ainult probleemid ära, vaid nad muutuksid mõtlejateks. Mm-hmm. Ja sina muutsid Maria mõtlejaks, nagu selles teemas on, ja? Et ta suutis ise hakata sõltumatult ja iseseisvalt tegutsema. Väga äge näide. Ja minu mõelest tuli siin ka see väga hästi välja, et tegelikult ju sina juhina vähendasid selles mõttes oma nii hetke kui ka tuleviku töökoormust. Et sa ei jäänud talle nii-öelda selleks etteütlejaks, et mis ta nüüd järgmisena tegema peab, et tegelikult ta leidis selle tee ja viisi ise, kuidas asjaga tegeleda. No ideaalis kõik ettevõtte töötajad on oma valdkonna juhid või oma teema juhid, et Maria seda kindlasti on. Ta on mingit asjas kordas tugevam kui mina, et seda on väga tore näha. Aga võtame järgmise teema ja vaata, nagu sa Grete mainisid, et hästi oluline on see, et töötajad ei oleks kuidagi stressi aetud. Et aga meil on järgmine teema, mille oleme püstitanud selliselt, et kas ikkagi võiks tunda ennast aeg-ajalt õppimise protsessis ebamugavalt. Ja lugesin hiljutisest McKinsey & Company artiklist sellist uuringut, et töötajad plaanivad rekordiliselt vahetada töökohta. Et millest see täpselt tuleb, ei tea, aga nad on soovinud seda teha hoolimata isegi sellest, kas neil on silmapiiril mingi uus töökoht või mitte. Ja küsimus siis ettevõtete jaoks ongi see, et kuidas tegelikult siis hoida neid inimesi oma organisatsioonis ja vastus oli selles uuringus ka antud, et on kaks asja. Üks asi on see, et peaks rohkem nii-öelda andma suurema tähenduslikkuse sellele tööle, mida inimesed teevad ja samamoodi siis suurendama sellist ühtekuuluvustunnet organisatsiooniga. Et kuidas see nüüd läheb siis kokku selle ebamugavustsooniga? Et kas see tähendab seda, et me peaks hoopis väga mugavalt nii-öelda looma sellise mõnusa olemise inimestel tööl või ikkagi aegajalt panema neid hoopis sellisesse olukorda, kus nad on ebamugavustsoonis? Greta, et mis sa sellest arvad? Jaa, mulle meeldib, nagu ma olen tavatsenud, ma ei tea, kas ma mõtlesin selle ise välja või ma kuulsin kuskilt, aga ma arvan, et ma mõtlesin ise välja. Et inimesed ei taha mugavust, inimesed tahavad mõtestatust. Et just see sama näide, et noh, et mida sa välja tõid, me teame motivatsioonipsühholoogiast ka, et kui inimesed tunnevad, et nende tegevus on nende endi vaatenurgast kuidagi väärtuslik, kasulik ja nende endi vaatenurg ei tähenda, et see on kasulik neil endale. Endale võib-olla ka, aga nad võib-olla tunnevad, et nad teevad midagi suuremat ja ägedamat sellega. Et see on üks hästi oluline aspekt, aga küsimus on see, et kuidas, et seega ma siis just ütlesin, et me ei taha mugavust, eks, et me tahame tegelikult ebamugavust ja ma arvan, et iga üks, kes mõtleb ise enda peale, kes täna hommikul ennast voodist välja ajas, tegi ridamisi ebamugavaid asju, aga me tegime ainult neid ebamugavaid asju, mis tunduvadki meile kuidagi mõistlikud ja vajalikud, me teeme neid ebamugavaid asju, mis ei tundu või kuidagi panevad meid pingesse, siis me võib-olla kipume halama. Ja siit tekib küsimus, et kuidas see nagu, et noh, et ebamugavust on seega nagu erinevat ja õppimise kontekstis ma olen aru saanud, et kui me räägime teatud nurga alt sellest, et õppimine on ebamugav, siis võidakse sellest teha valesid järeldusi, aga kui me korraks heidame pilgu julgustuseks loodusesse, et õudselt julgustab selline taim nagu värvi paskhein. Ja taimed on ka nagu oma morfoloogiliselt plastilised, et siin on teadlane Inga Hiiesalu sõrmed, kelle käes on värvi praskheina lehed,
et näha, et ta saab teha endale vähemalt kolme sorti erinevaid lehti, et ehk siis vastavalt keskkonnatingimustele, valgustingimustele või kes teab, miks ta lihtsalt on otsustanud, et ma olen üks taim, aga ma võin endale teha täiesti, ma võin olla väga erinev. Ja siis, et kui juba värvi paskein seda suudab, et äkki ka meie suudame olla nagu hästi erinevad, ehk siis ja küsimus on, et kuidas me erinevaks saame. Teine lihtne näide, et kui me tahame näiteks me ei tea, muuta oma lihaste tugevust, siis me teeme seda ka läbi aegluse ja me teeme seda läbi pingutuse ja läbi ebamugavuse. Et selline muutus meie peades ei saa tegelikult tulla ilma ebamugavuseta. Aga et kui nüüd vaadata edasi, siis on jällegi see koht, kus me võiksime mõtelda, et ühelt poolt, mida tasuks meeles hoida, on see, et igasugune õppimine või muutus ka... Ükskõik, mis vanuses inimesel tähendab ju seda, et ta nii-öelda, on aju mõttes plastiline, et mingisuguses uues olukorras või mingi uue probleemi ees, kui ta püsib selles olukorras, nagu seal ühel varasemal slaidil õpetaja X õpilane, siis ta hakkab pussardama, pusima, ta kindlasti eksib, ta pingutab, ta näeb vaeva. Ja ehk siis, et ta kohtub ülesandega, mis on suurem kui tema, siis tegelikult tema aju hakkab muutuma selle tagajärjel, ta läheb teissuguseks. Ja see ongi mingis mõttes võiks olla selle alus, et kui me saame pidevalt tunda seda tunnet, et me areneme või läheme paremaks milleski, siis see on tegelikult üks väga suur selline healu ja naudingu allikas ka, et võibolla põhjus, et miks keegi tahaks organisatsioonist ära minna või siis sinna jääda, võiks ka olla sellega seotud, et ma tunnen, et siin sees ma tegelikult pidevalt tajun ise enda arengut, et tajun paremaks saamist, mul on need tingimused, kus ma saan paremaks saada, et ja mul on need tingimused, kus hetkel, kus õppimine algab, mind ei jaeta ärevaks või ma ei tunne, et ma pean ära jooksma selle õppimise ees sellepärast, et seda kuidagi ebamugavalt hinnatakse, et siis ma tõenäoliselt tahan sinna organisatsiooni jääda. Ja kui nüüd jälle, mina tahaks küsida nüüd teie käest, et see on nüüd väga selgelt trikiga küsimus, et kui mõelda ettevõttes konteksti peale, et ma olen reastanud jälle mõned... asjad, mida tehakse ettevõtluses. Vaadake neid, et millised nendest loovad siis selliseks õppimisele kasulikuks ebamugavuseks vajaliku turvatunde töötajale. Mis teie arvate, Kadri ja Külliki? Turvatunde või? Jaa, et selles, et kui sa nagu seda töötajale pakud, siis tal on hea ja turvaline õppida. Mhm. Ma olen näinud sarnased asju nagu üle maailma väga palju tehtavat, aga ma arvan, et järjest vähem onneks, et üks asja on tulemused ja teine asi on läbipõlemine ja eneseväärtustamine ja kasvamine. Et selles kiirustamiskultuuris ma kindlasti olen ise startupi juhina ka nagu süüdlane, et olen seda vahest rakendanud, aga ei armasta seda ja üritan järjest seal teemale minna, et saaks mõtestatumalt neid õppekohti endale tekitada. Jaa, et sulle ei tundu siit midagi ülearu turvaline, eks? Ja. Ei tundu, ei tahaks üldse ühegi nende asjaga seostada ennast, kui tahad nagu ägedalt ettevõtet luua, et tundub pigem selline liinitöö, mitte peaga kreatiivse töö soodustamine siin. Jaa, absoluutselt. Mina mõtlen seda, et ilmselt neid enamike asju on organisatsioonis ette tulnud, kui ma ka ülikooli kontekstis mõtlen. Et küsimus ongi selles, et kas nad turvatundega seostuvad. Et jah, ma arvan, et neid tehakse ja ilmselt ei mõelda sellele, et turvatunde asemel võibolla tekib töötajates hoopis miski teistsugune reaktsioon. Mm-hmm. Et aga vastukaaluks siis või tasakaaluks võibolla startup maailmale, siis tegelikult ka ülikoolis on kiirustamiskultuur päris jõudselt arenenud, nii et selles mõttes need märksõnad kanduvad väga hästi nii avalikumasse sektorisse kui erasektorisse. Aga mis siis tegelikult on? Jah, et tõepoolest, et mina osad neist, võtendab enamik neist tegelikult käivad maailm või teisel läbi ka sellisest ettevõtlusalasest kirjandusest või tõndab kirjandusest teadusartiklitest, kus siis vaadatakse, et aga millises
ettevõttes päriselt on nagu mugav ja turvaline olla ja samal ajal, kuidas see siis mõjutab, milline neist mõjutab siis ka sellist head nagu ettevõtte edukust, et noh, et tegelikult nad on seotud ettevõtte edukusega ka ja tõesti selles mõttes oli see trikk, et mina ei näe selles nimekirjas mitte midagi, mida peaks mõistlik inimene tegema oma töötajatele ja kui need nagu ümber sõnastada, et kuidas need ümber sõnastada, mida siis nende asemel teha, et kui vaadata järgmist slaidi, et siis võiksin mõelda, et me tahame öelda seda, et inimene oleks nagu värvi paskhein, et ta vastavalt sellele muutuvale elule, mis ta ümber on, nagu Kadri kirjeldas, et meil on kogu aeg kõik teistmoodi startup maailmas või ka ülikooliseks on tegelikult muutuv maailm, et me tahaksime, et ta tahaks seal ise kogu aeg muutuda ja areneda, aga selleks, et tal oleks julgus seda teha ennast nii-öelda maksimaalselt tööle panna, oma pea maksimaalselt käima panna, et siis ei oleks tal vaja seda tunnet, et ta kogu aeg võistleb kõigi teistega. Ja huvitaval kombel see selline kuu töötaja või aasta töötaja valimine ei ole, see ei õigusta ennast, ei, ka koolis ei õigusta ennast autahvlid, et see on nagu praktika, mis mingis mõttes teeb halba kõigile, et see on mingis mõttes varjatud sõnum, et osad on väärtuslikumad kui teised ja ta juhib tähelepanu sellelt kõrvale, kuhu me tegelikult tahame, et inimeste tähelepanu oleks suunatud, ehk siis sellele, et saada paremaks, et olla väärtustatud sellest, et ma pusin ja pusserdan. Ja minnes tagasi meie päris alguse näite juurde, et see, kes pusib ja pusserdab, teeb vigu. Aga vigadeest üldiselt kedagi pedestaalile selles mõttes ei pane ja oleks ka nõme üldse panna kedagi pedestaalile, et ükskõik mille eest, et vahel üritatakse sellist tippude autasustamist siis lükata mingis mõistlikumas suunas, aga ta on ja jääb selliseks tippude välja tõstmiseks. Et tegelikult ja huvitaval kombel ka koolikontekstis mul on nagu raske mõista seda, et kuidas me seda ei võiks asendada siis mõtteviisiga, et igal aja hetkel et kui ma olen inimestega, kui ma olen nendega selles mõttes hierarhilises suhtes, ülemus õpetaja, kes iganes, et ma võiksin kogu aeg igal ajal hetkel väljendada soojust ja hoolivust ja näidata, et nad on olulised. Ja pelg on see tasuta. Et normaalne inimene olla on tegelikult tõesti tasuta. Ja see on tegelikult see, mida on vaja. Et iga töötaja, kes tegelikult tegeleb mingis mõttes paremaks saamisega, et sinu see Maria näide, eks ju, et tõenäoliselt sa ei pannud teda, sa ei kreepinud ta pilti kuhugi seinale, et vaid ta sai pidevalt jooksvalt teada, et iga tema väike samm on tegelikult sinu poolt väärtustatud. Ja tegelikult see loob inimesele palju mõnusama tunde, et tema õppimise käigus tekivad vead ongi see, mida see ülemus ootab või juht ootab. Ja see tulemustasu, et see on nagu põnev teema, et on uuringud, mis ütlevad, et see tõesti mõjub psühholoogiliselt halvasti, kui meil on tulemustasu põhine töö. Ja kui ma ütlen, et mis asi on palk, siis palk on tegelikult inimese turvatunne või sotsiaalne turvatunne, et mul on alati tundunud, et kui öeldakse, et palk motiveerib, et palk peaks olema tegelikult selline, et sa ei pea palga peale mõtlema. Kõik alla selle on nurjatu, on ja. Et ja kui see teema ei ole enam pidevalt laual, et sa ei mõtle kogu aeg igal hetkel oma palgast, et siis tegelikult on sul palju rohkem ressurssi, et mõtelda muudest asjadest. Mul lihtsalt tuli siia kõrvale kohe nagu see küsimus, et mis moodi siis müügiorganisatsioonid peaks tööd tegema, kellel on valdavalt just enamiku osa palgast tegelikult tuleb sellest tulemustasust, mis ta müügi pealt saab. Olgul õrna aimugi. Et selles mõttes on see väga hea küsimus, et kui see töö ongi, kui see on selle olemus, on ja et võiks muidugi uurida, et kui võrd see läbipõlemine või kaadri voolavus nendes kohtades tegelikult toimub ja võibolla selle töö defineeriv osa ongi see, aga et võibolla on kohti, kus seda saab nagu välja võtta või võibolla ka selles müügis. No ja vaata, siin on ja jälle me läheme hästi filosoofilisele tasandile, et kas peab rohkem müüma. Et müümine tänases maailmas, tänases majandusmudelis, mis hakkab kokku kukkuma üldse on nagu selline tegevus, millega võibolla peaks piiri pidama. Et võibolla on ka müügitöös teisi markereid, millega selle tegevuse edu hinnata. Ja ma tean, et praegu hästi paljud inimesed vihastavad võibolla seda mõtet kuuldes, aga õnneks nad on kaadri taga. Nii äge, et seda mainisid, et võiks hakata tõesti mitte nagu seda müüginumbrid, vaid seda mõju seal taga hindama, kuidas inimest elusid paremaks teed, et kuidas sa seda nagu mõõdad. Jah, et kas me müüme näiteks kestvusasju, kas me müüme
asju, mis ei lähe katki ja mis kestavad kaua, mida ei pea palju müüma. Et see läheb nii hästi kokku sellega, mis me eelmisel seminaril just rääkisime, kui me rääkisime ettevõtte tulemuslikkuse mõõtmisest ja samamoodi mõju tekitamisest. Et see tegelikult ei ole siis mitte selles nii-öelda aasta suuremas kasumis kinni oma mõtlemises, vaid tegelikult selles suuremas mõjus, mida sa ette kogu sellisele ühiskonnale ja kogu selle ettevõtlussektoril tegelikult oma tegevusega tekitad. Nii et, Kadri, kui pikalt teie mõtlete ette? Mina olen startupi juht, mis tähendab seda, et ma elan nagu, on selline nagu termin nagu runway on startupidel, et kui kauaks nii raha jätkub, et oma nii-öelda tegevusi tekitada. Ehk et mina tegelikult elan selles rütmis, mis on tegelikult mõjuettevõtete osas väga nurjatu tegevus, mis tähendab seda, et me just ennist arutasime siin, et kui sa tegelikult tahad teha teaduspõhist pikale tulevikul ettevaatavat ettevõtet ja pead ja see isegi kehti startupide kohta, see kehtib ka mittetulusühingutele, kes teevad projekti põhiselt ja taotlevad projekti rahasid, et saavutada see hetk, kus sa oled jätkusuutlik, võib võtta aega, kui sa tahad teha mõõdetud mõjuga tegevusi. Ehk et ja praegu nii-öelda majandusmudel on see, et sa tegelikult pead võimalikult ruttu kasumlikuks saama, et siis sa saad seda mõju maailma luua. Jah, et see on see küsimus, et kas teadusmahukate innovatsiooni siis üldse tohib teha, kas me üldse tahame seda, kas me nii-öelda tellime seda, et kas teadlased ikkagi võiksid teha seal oma teadusasja vaikselt või tegelikult, kui me räägime näiteks haridusest, paraleelina ma ei kujuta keegi ette, et meil on nagu teadusväline meditsiini ettevõtte, et aga me kujutame täna ette, et on teadusväline haridus startup, kes tegelikult ei ole teadusega kontaktis ja kuna nad teadused teevad ikkagi seda oma asja ka, et siis nendelt selle aja ostmine või see koostöö loomine võtab tõesti aega ja seal on nii palju nüansse, mida nad tahaksid ju tähele panna, eks ju, ja mille eest hoiatada, et selles mõttes jah, et näen utoopilise lahendusena investori harimist. Et kui investor oleks see, kes ütleb, et jah, et ma tahan, et see oleks asi, mis toob päris muutust ja seda ei saa kiiresti välja mõelda, et see ajaühik oleks siis nagu selline pikem, et see on võib-olla tuleviku suund, kuhu mõelda, aga ma ei tea, kas see on realistlik mõte. Õnneks juba praegu on maailmas tulemas peale selliseid mõjuinvestoreid, kes investeerivad ettevõtetesse ja ettevõtmistesse, mis tegelikult loovad mõju pikas perspektiivis. Et neid õnneks tuleb järjest rohkem peale, aga see ikkagist, see ajaaken ikkagist jääb, et kas sa saad ühe või kahe või kolme aastaga selle nii-öelda mõju kätte, et kõik soovivad kiirid tulemusi. Ja et see on nagu meie mõtlemise üks apsakas tegelikult selline kiire, et me näeme seda kiiret mõju, aga meil on nagu nii palju raskem õppida seda aeglast või pikaajalist mõju nägema või kumuleeruvat mõju. Aga kui nüüd vaadad seda nimekirja korra uuesti, mis võiks olla nagu need alternatiivid veel võib-olla levinud praktikatele, mis pigem pidurdavad õppimist, et me ei saa olla nagu värvi paskhein. Et eks siis, et on üks mõte ka, et on ettevõtted, kes võib-olla, kellel tegelikult pikas perspektiivis ei pruugi nii hästi minna, nagu mõningad uuringud osutavad, kui nad tahavad mingit nii-öelda uut teadmist, et siis kas me otsime talenti väljast või me mõtleme, et aga kes meie sees olevatest inimesest tahaks selle kompetentsi endal välja arendada, et see võib olla täiesti võimalik, et selline pigem mõtteviis, et me saame ise asjad ära õppida, versus me peame kõike väljast ostma, see on muidugi varieerub valdkonniti. Ja see sama mõte, et kas me teeme oma vahel laiemalt koostööd või oleme konkurendid, et koostööine ja isegi, kujutan ette, et see võiks olla ka organisatsioonid ettevõtted vaheline, tegelikult toob ka suurema kasu. Ja see on ka see, mida me loodusest ka teame. Ka loodusest toob koostöö alati rohkem kasu kui konkurents. Ja see sama mõnes mõttes, mis veel võib olla õppimist pärssiv või motivitsiooni pärssiv on see, et kui me ettevõtjane ükskõik kui ägedad väärtused meil on, aga kui me väga jõuliselt neid ikkagi peale surume, ei luba töötajal olla torssis Halli Kampsoniga nagu inimene mõni päev. Või et kui ta ei tohi olla teissugune kui ettevõtte väärtused võib-olla välja reklaamivad, et ka see on asi, mis võib-olla nagu on mõtlemise koht, et mõnikord me surume ka võib-olla sellist väga nagu ühte tüüpi kuvandit või identiteeti inimestele peale. Ja see viimane teema tegelikult, et kas meil peaks olema kiire või mitte, mida see kiirus õppimise mõttes tähendab, et see võiks olla täitsa eraldi nagu peatükk. Et jah, mida kiirusest võiks kõiki ettevõtte tahta teada? Ja, et me saame siit sujuvalt minna järgmise teema juurde, kus me olemegi
püstitanud sellise toreda küsimuse, et kas siis aeglus võiks olla õppimise lemmiktingimus. Ja lugesin jälle ühte Harvard Business Review artiklit, kus räägiti sellisest kiiruse lõksust juba tegelikult 10 aastat tagasi, kus siis ettevõtted on pidevalt sellises olukorras, et kui nad tunnevad, et nad hakkavad jääma konkurentidele kuidagi jalgu, siis selle asemel, et korra nagu nii-öelda seisatada, nad pigem kiirendavad oma tegevust ja lähevad, siis tahavad veel tempokamalt edasi minna. Samas see sama uuring ütles seda, et kui nad korraks seisataksid ja mõtleksid, et mida võiks teha, siis keskpikas perspektiivis peaks nende majandustulemustele see hoopis paremini mõjuma. Ja kui me veel vaatame korra seda kiirustamise teemat töötajate perspektiivis, siis lugesin meie tuleviku tööjõu kohta uuringuid. Ja nimelt siis neid tuleviku tööjõud, ehk siis neid milleeniumi põlvkonda. Nemad siis arvavad seda, et tervelt 88% leiab, et nemad mitte mingil juhul ei tahaks töötada sellises väga tempokas organisatsioonis, vaid vastu pidi teha just sellist koostöist mõnusat olemist. Ja mis mulle veel eriti meeldis selles uuringus, mis välja toodi, et 57% leiab, et nad võiks tahta, võiks saada teha tööajal väikest uinakut, et vähendada seda tööstressi. Et no kuidas selle malutamisega nüüd siis on? Et Kadri, et kui pooled sinu töötajatest tahaks magada iga päev korraks, et kas sa laseks seda teha neil? Absoluutselt, et ma arvan, see on väga hea mõte, et kui nende produktiivsus sellest tõuseb ja nad ennast paremini tunnevad, et minu ettevõtte tegelikult on selles mõttes paindlik, et me ei istu 8-5 kontoris, iga üks töötab seal, kus ta tahab, kujundab ise enda graafikut vastavalt sellel, kuidas ta tahab, peas, et nendel nii-öelda kohtumistel, mis on tiimikaaslastega kokku lepitud, on olemas, aga kui ta tahab sinna vahel endale tundaega magamist planeerida ja ta läbi selle paremini toimib, et väga-väga tervitatav, ma isegi vahest teen seda, et väga-väga äge. Ja et siin ongi nii palju, et see nii lahe, et see tulemus läheb hästi kokku sellega, kuidas on, noh, mis on koostöö tegelik mõju, eks ju, et noored inimesed tõesti tahaksid, või noh, noored, et võib-olla kõik inimesed tahaksid pigem sellist keskkonda, mis tõesti teeb kõigile rohkem kasu ja võtab maha ärevust. Ja kui rääkida sellest, mis sellise, et noh, laiemalt, et see aeglus on minul hästi südame lähedane teema. Et me teame, et kui me tahame saada ennast muutuma, siis lisaks sellele, et see keskkond peab olema nagu noh, kognitiivse pingutuse keskkond ja stressivabaduse keskkond ja seal peab saama juhtuda vigu, et see on kõik see, mis meid muutuma ajab, et see muutus alati on ka aeglane, et päris õppimine, päris selline mingi uue teadmise tekkimine, see võtab aega. Ja eriti tänu sellele võtab see kaua aega, et meie varasemad teadmised ja oskused on alati asjad kõvasti meie peas kinni, et meil on vahel illusioon, et nüüd me oleme muutunud, aga tegelikult me ei märkagi, et me läheme sageli tagasi vanade, heade harjumuspärast, kas töövõtate või mõtate või mustrite juurde. Et eks siis, kui me tahaks päriselt nagu Külliki viites, et sellist mingit raputus või uudsust ja tundub, et sellega on hästi kiire, siis võibolla see, et võtaks hoopis aja maha, sest see muutus, mida vaja on, või juba selle läbimõtlemine võiks vajada tõelist sellist äkkpidurdust. Et see on nii vastuintuitiivne teadmine, et kui meil on kiire, siis tuleks tempo maha võtta. Aga ma usun, et see on selles mõttes tõsi, et võimalik, et kiirustades me teeme kosmeetilisi pinnapealseid muutusi, kas siis ilmselt ka ettevõtluses, aga kindlasti püsivalt õppides. Aga kogu see molutamise või aegluse teema on selles mõttes sellel on ka hästi palju tähendusi, et kui mõelda, et Kadri, et kui sinu ettevõtte töötajad tegelikult lahendavad ju kogu aeg selliseid uudseid probleeme, et siis see, kuidas aju neid uudseid probleeme lahendab, on talle tegelikult hästi kurnav. Ja see, kui palju tähelepanu ja töömälu ressurssi see kõik võtab, kui palju energiat see võtab, et selleks, et seda teha nii-öelda teravana pikka aega, on hästi vajalikud sellised tõgastuspausid. Et vahepeal tukkumine on tegelikult selline tõeline, noh, ta on nagu, kes öelda, hõbekuul võiks ju olla, et selline, noh,
või ka lihtsalt oma mõtetes vahepeal viibimine või jalutamine, et ta tegelikult ei ole see, millena ta näib. Et meile võib ka tunduda, et kui õpilane õppimise ajal vahib aknast välja ja on mõttes, et tegelikult ta selle ajal võib-olla mõtleb välja midagi uut või paneb kokku mingid otsad, mida ta pingsalt näiteks lugedes või ülesand, mis mitte kunagi kokku ei pane. Et selline molutamise modaalsus meie peas, et kui me vaheldame seda aktiivset pusimist, aktiivset nagu teadliku lahenduste otsimist ja info võib-olla oma peas konstrueerimist või ringehitamist ja seda, kus me seda teadlikult ei tee, vaid lihtsalt vahime puulatvu, et tegelikult see on nagu see kõige kasulikum produktiivsuse mõttes, et mitte, et ma tahaks, et kõik produktiivsed oleksid, et seda mitte, aga ma tunnen, et sellel on halbu külgi ka, aga tegelikult võiks jah selle peale mõelda, et kas meil on, et alates nagu kõige noorematest õppijatest peale, kas lastel on molutamise aega, igavuse aega, lihtsalt mõtlemise aega või see on kohe täidetud mingisuguse sisendiga, kas täiskasvanutel on, kas tudengitel on, kas me väärtustame seda, kas ma võin öelda, et noh, kui keegi helistab, mis sa teed, võrki, kes vedel, ma midagi ei tea, molutan, mõtlen, et kas see on see, mille puhul ma ütlen, et jah, jess, et noh, salt hakkab midagi tulema. Või vahel segada, siis meil tegelikult on hästi suur vastuolu hetkel ühiskonnas ja selle kõige, mis sa räägid, sest meil on väga heroiline saavutuskultuur, mis tähendab seda, et sa pead kogu aeg midagi saavutama, mis sa oled midagi väärt. Et kui sul on midagi kandikul ette näidata, siis sa oled väärt, kui sa nagu molutad, siis seda nagu võib-olla ei väärtustata nii palju ja seal tekib hästi palju stressi ja ärevust inimesellu. Ja tegelikult, vaad ongi, et mis seal nagu taga on see, et kui me molutame, siis tegelikult need head mõtted tulevadki. Et nagu mingis mõttes see on jälle selline mitte intuitiivne teadmine ajukohta, et vaheldades neid molutamise ja mitte molutamise perioode lahendame me just molutades, et kõik teavad, kellel tulevad, kus teil head mõtted tulevad, tussial, vetsus, koeraga jalutades ja nii edasi. Et tegelikult sel hetkel, kui sa intensiivselt ei tegutse, saaksid tulla see äge idee, et ehk siis millegi pärast me molutamist ikkagi ma kaldun mõtestama sellise nagu produktiivsuse võtmes on ju kahjuks, et ta võiks olla ka ise väärtuslik, aga tegelikult see saavutuskultuur võiks just väärtustada seetõttu laiskust. Aga kuidas disainida siis seda päeva selliselt, et sa saaksid selle molutamisetke või kuidas juhine nagu ettevõtte juhine võiks teha seda selliselt, et see molutamine oleks ka väärtustatud või julgustatud? Äkki saaks sellest rääkida. Äkki üks asi, et kui me nagu räägime sellest ja ma arvan, et kindlasti see, et kui pakkuda ise nagu unistada, et kuidas sa päeva disainiksid, kuidas sa nädala disainiksid, kuidas sa mõnus on, kas on mõni päev, kus sa ei taha nagu appear in public on ja et kas on mõni päev, kus sa tahaksid teha midagi õppis õhtupoole. Et võibolla selline suurema nagu vabadus andmine pluss ka nende eri modaalsuste nagu teistmoodi mõtlestamine, et kuule see on okei, kui sa mingi aeg lihtsalt võtad vahid tühja. et me ei heida seda ette, aga jah, ma ei tea seda õiget vastust siin. Ma just mõtlesin Kadri sinungast küsida, et kuidas siis sina nagu annad oma töötajatele võimaluse molutamiseks? Meil on igal ühel võimalik määrata ära, mis päevadel ta on, kättesaadav kohtumisteks ja mis päevadel ta ei ole. Ehk minul endal on näiteks kolmapäevad, päevad, kus mul ei ole ühtegi väliskohtumist. Olen ära määranud endale näiteks, et päeva esimeses pooles ma ka ei tea väliseid kohtumisi, mis annab mulle võimaluse selleks nii-öelda flow state'iks ja selleks nii-öelda aktiivseks molutamiseks nii-öelda, et ma ei tegele sellise reaktiivsete tegevustega. Aga kui me vaatame nagu ettevõtte nagu sisu tervikult, siis tegelikult iga üks saab kujundada ise enda nii-öelda päevad selliselt nagu ta ise tahab. Ehk et kui ta tunneb, et ta on ühtemoodi produktiivsem, mis ta teeb seda, kui ta tunneb, et on teistmoodi produktiivsem, mis ta teeb seda, et meil see vabadus on enneks, et on ainult mingid teatud pidepunktid nädalas, mis on nagu ühised, aga ülejäänud saab ise kujundada. Ja vaata, ülikoolis on ka üsna palju sarnast vabadust tegelikult, mis on nagu ülikooli suur pluss. Ja ma arvan, et sageli võib-olla mingit nagu institutsioonides võib see, et me ei saa teha nii nagu sina kinni mingites pseudopõhjustes, et aga miks siis ei saa, et võib-olla tegelikult ju saab, aga need piirangud on rohkem meil kuidagi nagu lihtsalt traditsioonides kinni. Aga see näide, sinu enda näides on jube lahe, et mulle väga meeldib, kuidas sa suudad enne oma kolmapäeva kehtestada. Ja, aga see tulebki tegelikult, kui me vaatame nagu organisatsioone või ettevõtteid ka tervikuna, siis see tegelikult transleerub inimeste enda enesijuhtimisoskustesse või selle nii-öelda oskusele öelda ei. Et kuidas sa arendad nad enesejuhtimisoskused nii tugevaks, et inimesed oskavad öelda ei ennast väärtustada, mitte panna teiste vaadusi kogu keda poole. Ma näen siit kerkimust tulevase seminari teemat, kuidas öelda ei. Ma arvan, et see...
ma arvan, et see oleks küll see, mida me ilmselt peaks kõik õppima. Ja... Aga kas sa kuidagi spetsiaalselt oma töötajatele ka ütled, et ei, tegelikult sa ise pole siin öelnud, ei, aga ma ütlen seda sinu eest? Mingisugused koosolekud me jätame küll ära, et see võib olla ka e-mail, et ei pea kohtuma. Et selles mõttes küll. Aga mul on kindlasti veel siin väga palju arenemisruumi, et seda nii-öelda mullutamise kultuuri, eriti just startupi juhina ja mul hetkel ei ole vastuseid sinna, et ma olen ise ka selles õppimisprotsessis, et kuidas siis nagu kujundada startupi, mis peaks olema kiirest, mida definitsioon on nagu kiirest arenev ettevõte ja siis viia seda kokku mullutamise kultuuriga. Ma ei tea seda vastust, aga ma olen avatud nagu teada saamaks seda. Võtan julgustuseks, et see on win-win olukord. Sa kas mullutad ja sealt ei tule midagi, mis on hea sellepärast, et keskkond võib-olla ei vajagi rohkem koormust. Või siis sa mullutad ja sealt tuleb mingi idee ja siis see läheb traditsioonilise nagu nägemusega kokku, et see ideed on head. See vastus mu investoritele ei meeldi. Neid tuleb harida. Kus suures üks minu investoritest on minu väga suur õpetaja, kes vahest küsib mu käest, et Kadri, mis on kõige suurem nagu takistus sinu teega on, ma ütlen, ma olen liiga kärsitu ja tema ütleb, et ma võtaksin kärsitust maha ja ta on minu kõige suurem investor ja mul on selle üle väga hea meel, et tal juba see nii-öelda mindset on, et seda kärsitust natukene maha suruda, kuna ta on elus näinud asju juba ja mina võib-olla olen veel liiga noor. See on julgustav. Meil on tulnud vahepeal chati üks küsimus, kus siis küsitakse seda, et või nagu neenditakse, et kas me peaks eristama teadmisi ja oskusi. Ehk võiks siis ka neid teadmisi võib-olla lihtsalt nii-öelda edasi anda infomõttes ja oskus on siis need, mida me peaks endale omandama. Et kas seal on mingi vahe? Väga hea küsimus. Oi, ma väga tänan selle küsimuse eest, et see küsimus tuli. Ja selles mõttes, et ei ole vahet. Et loomulikult teadmised tuleb samamoodi oma peas läbi konstrueerida, ehitada, et teadmise ei saa anda. Et teadmine, mis nii-öelda kusagil, noh, et me ise kõik teame, et me oleme lugenud palju asja, me oleme kuulanud palju loenguid, sageli me hiljem ei, me pole õrnaimugi, et me oleme kunagi sellise õppaine läbinud ülikoolis näiteks. Et see on nagu minu arust hästi, see on levinud müüt just kui, et skillid või oskused tuleb nagu käeliselt läbi teha, aga teadmised ei tule pealiselt läbi teha, et tegelikult aktiivsus peas on täpselt samasugune aktiivsus ja tegutsemine peas või kognitiivse tasandil on ja tegelikult see on see, mis on olulisem, et skillid ja oskuste puhul on loomulikult vaja ja seda, et ma päriselt saan aru, et miks seda asja niimoodi tuleb teha, miks motoorne oskus, miks just sellisel viisil, et selline teadlik harjutamine ka oskuste puhul, see pea on higine mõtlemisest, on ilmselgelt vajalik. Aga et just, et ma arvan, et see raskus selle teadmise mõtestamisel, mida me siin üritame praegu siin kuidagi mudeldada, ongi see, et aru saada, et ka sellised konseptuaalsed teadmised või abstraktsed teadmised, et nende õppimiseks on samamoodi vaja need enda peas need süsteemid üles ehitada, need skeemid ise luua ja need tulevad esimesed 28 korda valesti. Ja selleks ongi ekspert, kes ütleb, et vaata siia, et see tükki ja see tükki lähe kokku või et reaalses maailmas see niimoodi ei toimiks ja miks. Et seal tuleb pidev see vigade üle arutelu, eks ju. Aga et see ehitamine ei tähenda seda, et see toimub silmaga nähtavalt. Et kui me teadmisi ma peas ehitame, siis seda me näeme ainult läbi selle dialoogi või läbi selle, kuidas see inimene võib olla selle skeemi nii-öelda paberile paneb või sellest räägib, aga see peab ikkagi tema aktiivsuse tagajärg olema. Sa mainisid toredasti, et vaja on aegalt eksperti, kes siis kuidagi peegeldab tagasi sinu mõtteid, et siit on hästi hea minna meie sellise viimase teema jõuda, kus me räägiks sellest nii-öelda koostööst ja ka mingil määral mõtete põrgatamisest. Kadri, sina ju tulid oma ettevõttega Tallinna Ülikooli juurde, et äkki saaks neid ekspert teadmisi ja just nagu hariduse vallas ja jõudsid ka Kreeteni. Et räägi, et kuidas see koostöö alguse sai ja mis see ajend oli, mis teilt siia tulema pani? See oli väga huvitav ja väga silmjava protsess minu jaoks ja ma olen väga tänulik kogu selle teekonna eest koos, et minu startup on natukene hullumeelne, selles mõttes, et ma olen selle loonud täitsa koosloome mudeli põhiselt, mis tähendab seda, et ma ei tulnud ise geniaalsele ideele, mida võiks hariduses muuta, võt ma nägin seda lõppvisiooni, kui ma jõuda tahan, aga kuidas sinna jõuda, selles osas minul endal teadmisi olnud, aga ja siis ma läksin koolijuhtide ja õpilaste juurde ja kaardistama nende kõige suuremad probleeme hetkel, mis neil nagu eludes nagu toimuvad ja ma sain väga suure hunniku probleeme, mis nendel igapäevaselt lauas nagu neid muserdavad. Ja mina ei osanud seal tegelikult sellist nii-öelda mustrit näha või et kuidas vormida sellest reaalset kasuloov tooda.
ja läksin kõikide nende probleemidega Greta ja Kati juurde. Ja nemad vaatavad peale, siit tuleb tegelikult enesemääratlusteooria, siin on ennast juhtiv õpilane. Nemad suutsid seal mustris näha, selles kaoses näha mustrit, mida mina isiklikult ei suutnud, mis on minu jaoks tegelikult väga äge, sellepärast, et ma julgustan kõiki, kui nad tunnistama endale, et nad ei ole kõik sessis kõige targemad ja tuuma sisse siis need, kes tegelikult on sessides targemad. Ja see on... elu muuta võib-olla ettevõtte jaoks. Ehk et kui me vaatame, kuidas me praegu ettevõttega edasi liigume, et need kohad, kus meil endal teadmist jääb puudu, siis me toomegi sisse selle, kes selles kõige-kõige parem on. Ja Greta ja Kati ilmselgelt on selles kõige paremad. Ja see koostöö on olnud väga vahva. Sa tõid minu mõelest nii hästi sisse selle, just mis ma enne rääkin sellest kiiruse lõksust, et tegelikult teil oli hästi palju informatsiooni, te oleks tahtnud hullult kiiresti edasi liikuda, aga selle asemel, et minna, te võtsite korra sellise kerge piduuri, võtsite endale koostupartneri ja mõtlesite, et mida sellega kõige mõistlikum oleks teha. Et selles mõttes väga hea nagu ehe näide selle kohta, et see tõi teile tegelikult ju tagasi. Ma tegelikult olen peast natukene nii-öelda design mõtlemise hull, mis tähendab seda, et mu selline põhimõte on, et on vist, tõenäoliselt see ei olnud Albert Einstein, aga kuskil on kirjas, et see võis olla, keegi ei tea, kas tema seda ütles, et selleks, et lahendada reaalselt mingisugust probleemi, siis tegele 95% aega probleemi defineerimisega ja 5% aega siis probleemi lahendamisega. Vabalt võis Einstein olla. Võis vabalt olla. Ehk et me võtsime siis selle mentaliteedi, et paneme selle probleemi ja võimaliku nii-öelda selle fookuskohad siis võimalikult hästi paika, et me täpselt teame ka, mida me teeme. Et ja see tegelikult on väga aeganõudev protsess. Ja väga paljud ettevõtted hüppavad sellest üle. Et nad hüppavad kohe sinna sellesse lahenduse hetke, et mul tuli idee ja teevad nädalavahetusega selle nii-öelda äppi valmis ja siis lähevad põhimõtteliselt vaatama, kas keegi seda äppi tahab ka. See on see olukord, kus inimest teadmised ei sega. Et see, mida sa ei ole, sa ei saa sind kuidagi segada või pidurdada ja samamoodi teadmised juba selle kohta, et kuidas mingisugune asi, mis läheb inimesele nii lähedale, nagu õppimisega seotud näiteks äppid võivad minna, et see võib olla kuidagi kahjustav, et kogu see eetiline pool. Ja selles mõttes on Glenbeat minu arust startupi või haridus startupi maailmas üks kõige julgemaid ja selles mõttes innovaatilisemaid, et teie tegelikult tahtsite selle ebamugavus ära teha selle aegluse ja selle, et tuleb keegi ütleb, et nii ei saa või nii ei tohi ja puistab teid üle kogu selle nagu selle oma skeemiga sellest nähtusest ja nende kõigi kahtuste piduritega seal juures, sest ma arvan, et meil on nagu ka ühiskonnast aiemalt või kogu majandussüsteemis on meil olemas kaasipedaal, aga piduripedaali ei ole. Ja nagu startupides peaks olema samamoodi, et meil on kaas, aga meil on pidur ka. Et eks siis, et me teeme, käivitame häid asju, kui me teeme, et need on head, et meil on see oskus, kuidas saada asju käima ja meil on ka pidur, kui me ei tea, kas see võib kahju teha. On ilus looduskaitse printsiip, on ja, et kui sa ei tea, kas sa võib kahjustada ära tee. Ja sama võiks mõelda inimestega nii meditsiinis, nii hariduses igal pool. Ja see koostöö ongi meil olnud ju ka hästi valgustav, et need asjad umbes käivad ja me mingis mõttes oskaksime võib-olla praegu isegi mõnes mõttes nagu öelda, et mida oodata, kui sa võib-olla teed koostöö startupiga. Et just see, et mis hetkedel on vaja võib-olla küsida ise rohkem sisendit või uurida, et mis tegelikult toimub või mida te teete sellega, mida meie kusagil häguselt võib-olla välja mõtleme või kirja paneme, et kuidas see lõpuks jõuab sihtgrupini, et seal on nagu koostöö avastamist hästi palju. Aga ma arvan, et see tahe sellist koostööd teha võiks olla hästi hea pioneer näide tegelikult teistele. Et üldse mitte sellepärast, et teada, et uudselt tahaks nagu sellist lisaülesannet, et see on raske. Aga fakt on see, et haridus startupid on olemas, nad ei kao kuhugi. Ja sellisel juhul peaksid nad olema võimalikult nii-öelda teadusmahukad ja teadusest informeeritud. Ja nii armas, et sa räägid seda pärast, et kui me vaatame, et ettevõtjad tegelikult on erineva iseloomaga, osad teevad hästi väikest ja kindlat ülesannet, mis tegelikult ei hõlmagi väga keerukad protsesse, et on nii, et transaction based, eesti keeles on siis transaktsioonipõhised. Aga kui me vaatame, et millega tegelikult päris paljud haridusstartupid või meditsiinistartupid tegelevad, nad tegelevad inimeludega, ehk et kas siis inimeludega füüsiliselt või mentaalselt, et ja sellel on väga suur vastutus, et kui sa lähed tegelikult looma midagi, mis igapäevaselt inimeste elusid mõjutab, siis sa pead võtma tegelikult selle vastutuse, et see tegelikult loob positiivset muutust, mitte negatiivset
negatiivset muutust ja sa pead sellest ikka päris kindel olema, sest et inimeste elud on tegelikult siin laual. Jah, ja lahe on see, kui startup aksepteerib, et me ei tea, sest me pole ka ju seda proovinud, et kas selline asja, et mida see siis päriselt teeb, et kui suur on kasutegur, mis on ohud kahjud, et just see julgus disainides seda nii, nagu tehakse ikkagi ka teadusprojekti võib-olla, et uurida kõik eetilised aspektid läbi, piloteerida väga väiksel skaalal, vaadata, kuidas toimub valimi nõusolek ja teadlikus sellest protsessist. Et mulle meeldib jah, kui need mudelid oma vahel nagu sarnasemaks muutuksid ja mitte, et hariduses tegelikult igal pool mujal, ma ei tea, põllumajanduses, eks ole rohkem teaduspõhises. Aga Grete, mis kasu sina sellest koostööst ettevõttega said või mis see sinu selline põhiline õppetund oli? No tegelikult ongi ja ma arvan, et see koostöö ju nagu teises, võib-olla natuke teise fookusega ju kestab, eks ju. Et ma arvan, mida me nagu näemegi, ongi see, kuidas startup näeb maailma ja kuidas ta vaatab, kuidas ta lahendab, et ma arvan, et siin ongi nagu jällegi minu jaoks selline koostöö koht ja võib-olla ka nagu parimate koostöövormide otsimise koht, et kuidas saada see meie teadlase memmerdamine ja aeglus ja endas kahtlemine siis kokku selle ettevõtliku võimega siis teha asi ära mingil hetkel, et ma olen tunne, et äkki see on, mõnes mõttes see on ideaalne kombo ja ma arvan, et me praegu olemegi nagu võib-olla ei saanud seda natukene harjutada ja mulle meeldib, et Glenbeat on viinud selle nagu järgmisesse mingis mõttes tasandisse ja nagu me oleme soovitanud, et kaasata kliinilise psühholoogi just nimelt selle vaimse tervise toetamise fookuses ja praegu just toimubki selline minu arust väga mõnus koostöö, mida on lausa põnev, nagu ongi põnev kõrvalt ka peegeldada, et kuidas see üldse siis nagu käima läheb, et ma arvan, et see on et äkki siit tuleb selline hea mudel. Ja see on selline orgaaniline teadmiste ja taipamiste tõlkimine reaalselt käekatsutavasse vormi, et see on selline loominguline protsess tegelikult, et see ei ole selline nagu 1+1=2 protsess, et see tegelikult on selline väga segane, väga mittelineaarne protsess, et aga selles protsessis sul on tegelikult see eesmärk, mille poole sa liigud ja see on kõik ühine. Et kõik tegelikult tahavad ühte sama asja, et inimene kasvaks tervislikult ja jõuaks nagu sellesse kohta, kus ta tegelikult saab aru, kuidas tema kõige paremini toimib. Et eesmärk on meil ühine. Ja väga nagu selge on ka see, et see ei ole mugav. Et see on sellele ettevõttele hästi ebamugav ja see on nii lahe. Ja sulle meeldib vaadata, kuidas meil on valus vahest. Ei tegelikult. Kõrvalt vaadates tundub, et tegelikult te mõlemad nii-öelda tugevdasite oma õppimise kompetentsi selles protsessis, et selles mõttes ehk siis omandasite veel paremini seda põhilist oskust, mis meil järjest enam vaja on. Aga siit tuli välja ka minu mõnest väga hästi see, et miks öeldakse, et millal siis ülikooli ka koostööd võiks ettevõtte teha ja üks oligi täpselt see, et kui tegemist on inimesega, et siis peaks kindlasti rääkima ka teadlaste poolega. Samamoodi siis see, et kui me vajame mingit sorti teaduslikku valideerimist, et ikkagi nii-öelda tõenduspõhisust selle oma toote või teenuse alla ja siis kui me ei lahenda mitte vaid selliseid igapäevased või tegelikult homseid ja pikema perspektiiviga teemasid. Aga üritame võtta selle tänase seminari vaikselt kokku ja ma paluks teil kummalgi öelda üks selline mõte, et mida see kuulaja võiks siis kindlasti selle seminarilt kaasa võtta, et kas ta siis saab seda kohe täna nüüd tegema hakata või siis vastupidi vaatab siis sinna kaugele ja mõtleb, et juurdab selle üle pikemalt. Kadri? Mina võib-olla julgustaksin inimesi siis rohkem sisse poole vaatama, et nad saaksid aru, kuidas nemad inimestele kõige paremini toimivad, ehk et kus nendel see kasvussoon on ja kuidas neil see ebamugavus nendel tegelikult seda nii-öelda kasvu tekitab. Ehk et igal inimesel on erinev, iga inimene õpib erinevalt ja need õpimeetodid on erinevad, et ja samas ka juhina oma nii-öelda töötajate kolleege jälgides püüda aru saada, kuidas see inimene kõige paremini toimib, õpib ja sellele nagu aktiivselt energiat ja armastust panna, ehk et see on minu mõttes sama oluline, kui jälgida ettevõtte kasvunumbrid on jälgida, kuidas siin inimesed kõige paremini toimivad ja kuidas nad kõige paremini õpivad, et see inimlikkus selle asja juures on hästi oluline, et paluks sellele rohkem tähelepanu pöörata.
Ja Greta? Ja mina ütleks, et siis on see kolm asja. Üks on see, et võtta sinu mõttest kinni, et inimesed on erinevad, et kahtlemata on. Ja õnneks on niimoodi, et ütlemise kohta on hästi palju universaalselt. Nii et õnneks see, kuidas me õpime, et me kõik vajame seda ise oma teadmise konstrueerimist ja ise oma teadmise pidevat aktiveerimist selleks, et õppimine juhtub, et see on nagu selline lohutav teadmine. Teiseks see eelmine slaid, mis ütles, et kui asi puudutab inimest, siis peaks kaasama teadlasi, ma laiendaksin, et kui asi puudutab objektiivselt uuritavad nähtusi, kaasa arvatud mulla elustik, torikseened ja nende maakide kaevandamine, mida on vaja energiapöördeks, et igal juhul tuleb kõikides nendes näidetes on vaja teadlast, sest muidu me teeme lihtsalt kohutavalt palju kurja. Et selles mõttes iga ettevõte võiks olla maksimaalselt teadusmahukas. Ja kolmandaks mõtlen, minu lemmik nähtus siin maailmas on pidur. Mm-hmm. Et meil on liiga vähe pidurit. Et nii nagu majandussüsteemis puudub selline mõistlik pidur, mis ütleks, et nüüd tuleks tõmmata, nüüd tuleks teha paus ja mõtelda ja mitte kihutada ja reorganiseeruda ja mõelda, kuhu me üldse läheme. Ja nii ka õppimises on kõige kasulikumad need enesepiduri kohad, et oota, mõtleme nüüd järele, et ärme torma, on ju, et pigem on kasulik see, et kui me igas kohas, kus tekib segadus, hästi mõnuga teeme pausi, teeme pidurit, mõtleme, arutame, jaurame, et kiiresti mingite materjalide näiline illusoorne läbimine nagu õppimises siiski kaugel. Ja me näeme seda ka, et enamikust asjadest maailmas me ikkagi ei pruugi liiga hästi seetõttu aru saada, et me oleme harjunud kiirustades õppima. Seda ma nüüd ütlesin väga kiiresti. Ja mina ütlen siia kiiresti otsa veel selle, et järgmine Eksju Akadeemia seminar on 9. detsembril ja siis me räägime juba täiesti uuel teemal, ehk siis nuti lahenduste kasutaja sõbralikkus. Ma tänan teid kõiki kuulamast. Kui teil on tuli mingi mõte, et võiks ülikooli koostööd teha, siis ootame teid kindlasti meiega ühendust võtma. Tulge ka Tallinna Ülikooli vaatama meie Eksju show ala, mis on sellel kevadel valminud. Hästi oluline informatsioon on ka see, et nii see seminar kui ka need eelmised seminarid on järel vaadatavad. Vaadake eksjuakadeemia.ee. Veel kord suur tänu teile. Teiega oli väga kiirelt mööduv tund. Püsige terved ja näeme juba vähem kui 2 nädala pärast. Head aega!